Ulang liak. Ini dua versi ko nah. Oi, pai. Siko. Giko, pai. Dek nan inyo suruah dek Rajo Nan Panjang maimbau ang. Tadi ngimbau dek, kini ngimbau lo. Nan patang, pinang ayam patang, alah den laporkan ka inyo. Tapi tampaknyo inyo berang, pai. Berang je nyo? Iyo. Kini ndak baitu doh. Marilah kito tamui Rajo Nan Panjang. Dek waang ngimbau tadi. Pai. Ampun, ampun, baribu Kok dak kena masuk baduo doh. Lunak sagalo pasandian. Lungga jo putuih tali sarawa. Ketek bana tu doh. Usah kalian baolok-olok. Makonyo kalian den imbau kamari. Denai nak manamui Rajo Bamandiang. Eten di ladang patahunan. Di sawah nan ketek-ketek. Di sinan duduak balih bapilin tigo. Kok nyampang tumbuah silang jo silisiah. Kalian molah nan ka manolong. Kalau baitu kato Tuanku, kami lah maklum tantang itu. Iyo bak kato urang tuo, payah tantangan buliah, payah tantangan labo. Pulang maklum pado Tuanku. Alun manga-manga lai, pitih si pangana kalian. Alun takilek lah takalam ari den, lah jaleh dek kalian tu. Nan sakarang kini lah ko, mano lah waang pandai kalepai, capek cari badiah. Mano lah waang si Datuak Kalek, capek cari karihang. Kini Tuan, indak toncek lai. Alah, toncek lai lah. Kini! Lah, iko pai. Sako awak surang-surang. Waang carilah bagi waang. Pian denai cari karihan. Padi kan murah lah, tak? Jon Badiang mah, Jon. Nah, iko nyo kareh. Iko lah namonyo Badiang ko. Iko nyo nan kareh kan. Iko lah kareh nan banamo kareh ganjo merah. Iko banamo Badiang. Iko banamo Badiang, pistol, pistol angin. Ah, tu ah. Walaporkanlah inilah. Kareh ganjo merah ko. Weh, kawan. Oh, Tuan. Padi lah kami bawa, Tuan. Ha. Di siko janji dibuek, di siko pulo inyo karanti. Badiri tarik angin. Nan sakarang kini nangko, carilah sakuliliang kito, siapo tahu Rajo Babandiang inyo alah tibo. Kalau baitu kato Tuan, mano lagi? Tunggulah dek Tuan agak sabanta, bia kami cari ang, bia kami cari sakuliliang nangko. Barangkat. Kini, pai. Bialah waden cari ka mudiak, wang cari ka mudiak. Di ma lah nyo? Si Joni tu, wah. Di ma lah inyo, wah? Di ma lah? Tadi nak ditampak. Semangat turun nunggu. Carilah dia orang, pai. Di samak-samak ko ndak ado. Iyo dah. Leh, kamari lah, Leh. Sibuk urang tuo. Apo, Pai? Leh, ah. Weh. Kamari lah. Apo, Leh, Pai? Weh, ado urang mandi, Leh. Kamari lah. Pai, Pai. Sibuk urang tuo, jubek mandi. Madang ka kida, madang ka kida, gerak. Madang ka laju babandiang. Pai, di balakang. Tuan, mano Tuan tadi ko? Ikuik Tuan. Bunyi Tuan. Bunyi Tuan. Ini ndak salah ni, Tuan. Basah. Angku molah ruponyo rajo nan panjang. Lah lamo garanyo tibo, talambek ambo kironyo. Tantangan talambek nan Tuan sabuik, Tuan alun talambek bana. Asuhan sahabai kahandak denai, elok sarahkan kini-kini, kok talambek Datuak manyasa. Ado-ado sajo rajo nan panjang. Kalau baitu balambek-lambek, lah nyato kito bahampiran, bicaro sarupo urang gilo, sarupo urang kalua dari pasuangan. Eloklah kito duduak dahulu, kunyah siriah agak sakapuik, buliah nak tarang kiro-kiro kito barundiang. Manolah Datuak nan pancameh, urang pancameh mati anyuik, urang panggamang mati jatuah. Marilah Datuak, makanlah siriah, nan paik kito luluihkan, nan manih sajo kito dahulukan. Kureta nan mandaki, angok waang sajo nan sasak. Mangang sarupo kambiang ka baranak sajo kalek. Kiro-kiro baitu molah, tangan den lah gata-gata sajo. Jan disangko den kamari, indak ado mukasuik batujuan. Jikok tak ado barado, timpuo basarang randah. Manolah Tuanku Rajo Babandiang, bukannyo den kinari-kinari sajo, kinari anak rang Padang. Bukannyo den kamari-kamari sajo, gadang mukasuik jan jadi jalan. Mako baitu kato ambo, iyo tantangan rundiang dahulunyo, tantang sabai anak Datuak. Kandak ambo usah Datuak tolak, alah taniek sajak ketek, tacinto sajak dahulu. Tantangan diri sabai nan aluih, janlah kito pabincangkan juo. Anak tu tinggi badannyo sajo, aka tido bana pun balun. Umua nan baru satahun jaguang, darah nan baru satampuak pinang. Jikok diuji jo diri Datuak, tagak nan indak samo tinggi, duduak nan indak samo randah. Jikok nan lain usah disabuik, ambo ndak usah dipikiakan. Lah 20 ambo babini, Datuak sajo nan manulak. Ingek-ingek molah di Datuak, ambo nan bukan sumbarang urang, rajo Situjuah Banda Dalam. Jikok batampuak Banda Dalam, bia den jinjiang den ampehkan, den maitam mamutiahkan, itam kato den itam, putiah kato den putiah. Coklat kato den, lamak. Sato pulo waang. Rajo ka Datuak katokan, ambo lai tahu juo. Datuak rajo di nagari, ambo pun rajo di nagari. Bagak nan ka Datuak bagakkan, ambo ndak takuik dibagak urang. Kito kan samo anak laki-laki, patuik tabaok tampan tingga, pulang maklum ka bakeh tuan. Anak bincacak, anak bincacau, anak singiang-ngiang rimbo, anak cancan panarahan. Usah kecek tadorong-dorong, indak ka sayang ang ka waang. Manolah kalian nan baduo, capek salasaian pajanan ko. Wow, keren. Oi, Kiki. Ambek dulu Datuak Arok. Indak kok tahu ang, ikolah nan banamo Datuak Kalek. Parik paga dalam nagari, dalam daerah tujuah kampuang. ka mudiak ka Gunuang Sago, Gunuang Sago, Gunuang Lompong 13. Lawan dangan ilmu apo sajo, ka jadi ditolong jin. Dak den takuik mahadangnyo.